Shwmae, shwmae. Yn gyntaf, mae'r morforwyn yn mynd. Yn nesaf, mae'r môr yn mynd. Beth fyddai'n well gennych chi? Cyfarfod a'ch hoff gerddor neu cyfarfod a'ch arwr o fydd chwaraeon? Probably arwr o fydd chwaraeon. Beth fyddai'n well gennych chi? Petai hi'n bwrw cathod, petai hi'n bwrw cŵn. Bwrw cathod achos... Iawn, dwi eisiau ti lenwi'r dudalen efo siap tebyg i fatha cloch neu siap minion os licio di. Llenwi'r dudalen efo fatha siap corff minion. Yma, un trwfaidd yn y nain, ac roedd gennych hi taid, ac oedd gennyn nhw cath fach llwyd o'r enw Hilda, ac oedden nhw yn byw mewn tŷ crand o'r enw Glamorfa, ac oedd cloc nhw wedi dod yn fyw, ac nath o ddeud wrth y merch fach fod o'n amser mynd i gysgu. Reit, be fydd yn well gen ti, Siôn? Bod yn arwr yn dy hoff ffilm neu stori neu bod yn ddihurin? Dwi'n gwybod. Arwr? Pa arwr ti eisiau bod? Spider-Man. Spider-Man. Be amdano ti, Gwenna? Dwi eisiau bod yn arwr achos dwi eisiau bod yn person da'r byd. A be am Nancy? Dwi eisiau bod yn arwr achos dwi eisiau pawb hoffi fi fel person. Allan o ba ffilm neu stori sy'n ti'n licio bod yn arwr? The BFG. Pwy di'r arwr o'n hwnna? Sophie a'r BFG. Arwr neu dihurin? Arwr dwi'n meddwl, James Bond siŵr ie? O, syniad da. So yn gynta, yn ganol y tudalen, neud cylch fel seis can. Ond sy'n beth fel stretched out. Dwi'n siŵr rwan. A wedyn neud yr un peth ond yn fwy yn y gwaelod. Wedyn ar top yr un gynta, neud un llai. Wedyn... Like that one. A bydden ni dau eisiau mynd nôl yn amser. Cool, okay. I'll let you one too. What would you Now, Wedyn o dan y sgwarfa. Gwneud un kilt da. now, Wedyn kilt arall. Wow. lle. O dan yr kilt arall. A wedyn cylch arall o dan yr cylch yna. Wedyn cylch... So jyst gwneud 1, 2, 3, 4. Roedd y mor leidr wedi gweld trysor. Yn y bocs roedd na pres ac roedd y map ac oedd y forleidr wedi mynd o dal y dŵr
gweld rhyw tŷ ar y mynydd. Beth mae'n y well gen chi? Peidio mynd â'r cyfeiriadau am fis. Neu, peidio bita sothach am fis. Sychach am fis. Beth ti'n feddwl? Sychach am fis. Ie, pam? As ys maen nhw drwg i ti. Dwi'n meddwl sy'n well genna i fyw heb sothach, achos dwi'n hoffi mynd ar y cyfrifiadur. Dwi hefyd. Beth fydd yn well gennych chi? Teithio 100 mlynedd i'r dyfodol neu teithio 100 mlynedd i'r gorffennol? Beth am ti, Ben? Mynd i'r dyfod. Pam? Achos ti gallu ffarmio fanna. Beth am ti, Henry? Bydd well gen i mynd i'r dyfodol achos yn fanna fydd na fel ceir yn hedfan. Dwi ddim yn siŵr oherwydd ar un llaw, dwi ddim yn hoffi mynd i'r gorffennol oherwydd mae'n ofnus iawn. Ond yn y dyfodol, dwi ddim isio gweld beth sydd wedi digwydd. Beth am ti, Cam? Fysa fi'n deud mynd i'r gorffennol, so wedyn di gallu gweld beth sydd wedi digwydd. Chydig bach i'r chwith. Llinell yn cyfio i fyny ag i'r chwith. Ar top y papur, tynnu chi cylch sy'n tua maint dwrn ti. Nid cylch tua sy'n olwyn Playmobil. Olwyn Playmobil. Gyda ti. Bwrw cathod. Dwi'n dweud bod nhw'n cathod. A merch yn byw mewn tŷ yn yr coedwig. Roedden nhw'n hoffi yfed tŷ. Fawr, tua 4 centimetr yn llai na'r papur. Ydy o'n cyrraedd y top o'r papur? Na, mae yna 4 centimetr yr holl ffordd rownd. Nôl o'r petriol. Ond ar yr ochr chwith. Ie. Okay. Be fydda well gennych petai hi'n bwrw cathod neu bwrw cwn? Y cathod. Pam? Achos os yn bwrw cwn, yn nhw'n gormod o sbyn. Be di cathod ddim? Dyna mwyn cyfarth na hynny. Be fydda well gyda chi? Peidio defnyddio'r cyfeiriadur am fis, neu peidio bwyta sothach am fis? Peidio bita sglodion. Pam? Os fi ddim yn licio sglodion. Oedd y clown, wedyn oedd yn byw mewn tŷ. Wedyn oedd eisiau peintio'r tŷ bach tos. Wedyn oedd yn ffeindio ffrindo. Wedyn oedd y bachgen bech yn wedi rwbio yr dyn lamp. Y lamp hyd. Ac wedyn oedd o'n goddyn i gael eiryn glanog. Ac wedyn neu just fyswn ni yn teithio 10 mlynedd i'r gorffennol. Ie, gorffennol. Achos fyswn ni eisiau gweld Owain Glyndŵr yn ffeitio Ymladd. ymladd
Llwydr. Ie, llwydr. Pa fath o bethau ti'n meddwl fysa chdi'n gweld? Lot o ffrio ad ceffylau. Seithfiad ceffylau. Sa well gen i deithio 100 mlynedd yn ôl i'r gorffennol oherwydd oedd bywyd llawer iawn mwy syml adag hynny. O ie, handlen. Handlen, ie. Dyna'r byd. Be sydd ar uwch ben? To. To. Mae yna to, Dad. Gai gweld o? To. Ben. To. Beth fyddai'n well gennych chi? Troen siarc neu troen lew? Llew ti eisiau bod, Dad? Siarp. Pam wyt ti eisiau fod yn llew, Firli? Ti eisiau bita'r siarc? And Dad? Because they're intelligent. Un waith roedd fy teddy bear bach yn byw mewn tŷ, ond un diwrnod roedd fy elf drwg wedi dod i gael walk i'r tŷ teddy bear. Ond roedd y teddy bear yn gwisgo eto, ac roedd o wedi mynd allan i To paint his house. peintio tŷ o yn pink, ond roedd y elf drwg di sneacio mewn yr tŷ pryd oedd y teddy bach ddim yn gweld, ac nes y gweld bar chocolate, nes y bita fo gyd fan. Yn canol y tudalen rhoi sgwar fawr, ond ddim rhy fawr. A top y sgwar rhoi triongl. Yn y sgwar, y top o'r sgwar, wel, ddim ar top o lle mae'r triongl o dano, dau cylch. Brenin a tywysoges, ein princess Iolais, yn byw mewn castell. Mewn yn y castell, oedd gennyn nhw coeden. Pa'n o ti eisiau bod? Hwn. Person sydd yn cael ei weld, neu person sydd yn gallu fflio, ac yn cael ei weld gen pawb? Hwn. Pam yna? Fi'n licio. Ti'n licio fflio? Ydy o'n lliw gardio? Ynddo. Ydy o? Oce. Manon, beth fydd hi'n well gennych chi? Teithio 100 mlynedd i'r dyfodol? Tina. Neu teithio 100 mlynedd i'r gorffennol? Teithio 100 mlynedd i'r gorffennol. Pam? Achos dwi eisiau gweld sut mae'n ffedio. Diddorol. Yn fi ffe. Bydde ti gewin o Diwrnod? Ie. A be maen nhw'n neud? Eist yr awr? Maen nhw'n gysgu? Iawn. Ie. Un tro, roedd y Diwrnod wedi gweld Tylwyth-teg. Oedd y Diwrnod a Tylwyth-teg di mynd mewn castell. Ond nhw wedi gweld Dewi yn eistedd ar y gadair a gweld llyfr o. A oedd yn neud oedd yn edrych ar Ar y cylch bach ar y top, roedd 2 cylch fel llygaid. A wedyn, o dan hwnna, ar yr un cylch, roedd 5 cylch fel rwy'n yn gwenu. 5, ie. Yn y cylch canol, Ie. roedd 3 cylch bach fel... Beth fydda'n well gan o'r TG? Superhero neu dyn drwg? Arwr. Arwr? Ie. Pam? Achos byswch chi'n gallu cael pŵer.
Pŵar be? Fel... Fel cryf, hedfan, tan. Ag falle mynd o dan dŵr heb marw. Okay. Try drosodd.